Pa mi kultura ta un akumulashon di hopi kos, un sentido di sa di unda bo ta bin, e kuminda outéntiko, e muzik, e arte, kreatividat, e historia. E ta algu hopi mas grandi ku mi mes, ta envolví hopi hende. Basically, esei pa mi ta kultura, un akumulashon di hopi kos den un sosiedat. Pa mi kultura ta importante, pasobra ta hasi bo sinti ku bo ta parti di unda bo ta biba, di e sosiedat, e komunidat ku bo ta forma parti di dje. Ta duna bo sentido di sa tambe ken bo ta, di unda bo ta bin. Ke men pa mi e ta krea un emoshon den bo, un sentimentu den bo, un orguyo den bo, di tin e sabiduria i sa kiko bo pais ta konsistí di dje, den tur su aspektonan. Entonces, pa mi, kultura ta importante den esei, pa krea e sentimentu ku nos ta pertenesé na algu muchu mas grandi ku nos mes. Pasobra mi ta kere den nan vishon, den stimulá i preservá nos kultura pa eduká e komunidat i sosiedat, personanan, nos muchanan vooral, nos generashon tambe, i pa kuminsá krea den e sosiedat e sentimentu di orguyo pa ta parti di un komunidat.